Jadi hasasi mulai bagasan acara anta mersapangate kita bagasan ketikenda kumerna anak dekat permain ngomencar pemasuk-masun ibagasan kuria inai. Jadi kumerna nilok ngosen si pepada atas nama riang-riang. Kumerna nih patut kita mersapangate asa merkiteken sapangate tadi pasu-pasu Tuhan perumah tanggaan si rembaru si ngomencar pemasuk-masun ibagasan ketikenda. Cintrang maring mulai kami acara mentahkene permusik nami. En kata persentabin nami asa deket ke mersapangate ibagasan ulanta sidarenda asa jadi bagi mau pantai nami mau petung bagi nabi terpasakat kami na putra Peter nami asa Peter mau karina siang anangan Peter mau ibagasan karina nasa ulanta kumerdani di pantai nami sino acara antai bagasan ketika enda perjolo sekali asa pesaka mulai pengidon nami mentahi Tuhan si berkuasa asa pasu-pasu ibagasan ulanta sidarenda. Liasate mendahi kene pandai nami asa pesakat kene olah mau pengidon nami mendahi raja si patas niase deket sahala ni orang tua nami ciku perjolo asa deket mersapangate memasu-masu ibagasan ulanta sidarenda. Liasate asa deket tong mersapangate beras pati ni tanah henda deket karina
Raja si patas nyate si gedang radun pasakat mulai pegidon nami pertua nami. Liasate pandan nami hasa mermula mo si mende mermula si meranta libagasan ulang tas darenta bang mo lebekan gendang mula mulai. Asa mersembah kami meraja si patas nyase kedeget karina lolan ibagasan katikenda ibagasan ulan tas darenda bang melebekan gendang sembah-sembah hidi. Juah. Jadi doa teh sama ngelihat kita tih, anggap mengelihat si mende si merantal bagasan utelantas si darenta. Inang mau kakak berjual rombongan kenting, komi jolo. Pandai nami asa mengelihat kami, mengelihat si mente, mengelihat si merantal, ibagasan ulan nami si darenta, bang melebihkan gendang lihat dia tidi.
gahukurta atas nama pengantin si memuka rumah tangga si rembaru bahasa tiketnya saya mau doa pesakat dosa kurta belgah ukurta mendahikan pengantin isen mau si pesakat imo gendang suyuk nak bagi mau doa sambil menyingkat waktu kita jadi pengantin mijolo mau ke 2 langkah mijolo tumatak nan pemerintah masuk kulata lagi mijolo oke. Jadi mentai permusim nami, saya dadapkan teng masing-masing kita. Asak pesakat kami belgah nyukur nami, mentai pengantin bagas seketika enda, bang melihatkan musik nasim berdemusi, pantai nami. Romo kita mendapatkan senai, iya. Kita deng benak kesekutu sendrang badeng si jalo saka-saka nih ditalot niat deh nih. Turang nami silih nami. Enggo. Kita kesekutan bergabung menalu enggo. Jadi bagi mau mendekene pengantin ti. Tung bagi pe bagasan dolo sampang ngaten di keluarga Karina. Ya anggiat mijul kenerenda sini pepada keluargai mendemo kesakatan nomor keduan. Di bagasan laku rumah tangga serem baru kene. Imo pengidon nami mendekene pengantin. Jadi saya jalo saka-saka ni pandai nami saka si mende saka si merandal di bagasan ulan nami kami nomor si beltek nomor kamar kuagi buang mana lu margana dekat beruna bang melebihkan saka-saka ni di. Ada menokot itu kali juan jua. Jadi mentai kene turang nami asa bekikin beras pihir itando ijujung asa si jalo pekerohnya kerajaan di kula-kulanta. Engko. Jadi songon lima ni hamuna tulang nami si majorang rombongan saluhuna narosya tongging. Raja nami raja ni hula-hula hami siap puna hasuto margabung manalu ngarade me mancak ko dar romuna. Asabe kamu manggora matulang rombongan saluhuna. Jojo ni hasutan. Tuhita rombongan si majorang margana narosya tongging. Asemar baris maita syaron. Rombongan si majorang nasonido tontong nami haganupan sida bariba do tontong pembuatan do tontong tarlubo mima dong tubuh nami nadong dapat tamison si majorang sinaga asesa dalam maita asa si bayi nororan asa hujalo hami dia ka haroro ni horong ni hula-hula nami salukudna pade nami ba majogod dang panumunumoni.
tambah hija nang, tambah hija. Mak salikan permusik na kencang-kencang na ben. Salikan na kencang-kencang na ben. Mujujul aja, mujujul. Sisi kira pengata. Dulu, tapi dulu berbaris.
Sony udah siap totok nabi si Permata. Totok nabi si Permata langsung panggil pada siap. Iya, jual. Kasapir main na poki bahul-bahul mapasalowan. Parbuepir nong pinasamu na tuhami. Pergalingan muna margabong nalu. Saya pirma tututot dinami. Lulujuma dalan niya kapangomuan. Mbak tutu. Udut tu situ lang. Sesuai dia kados ni rohata dia kanang salpu. Iya. At orang so dapat. Waktu manang petiki di permanganan. Kalau songonima jo situasina. Ano peta martika di dok roka. Sa palanong kutulan nondak kada tulang. Ba langsung namai tamar si panganon jala di paborak matikar di dok roha gatini las ni rohamuna las ni rohanami marhite totor arung do dibuat tami sion nang sianto suratan nak raikon bigem muna do suara ni helamuna do borumuna bawasanna parede do helamunaon do borumunaon asa pasatamuna sinas rohamuna mardopon hela doh borumuna. Gabe. Jadi pengantin pesakat kami mau tikim dai kene asa pandu kene mau laguna roh kemisen. Tonga imani tonga. Raja nami rohami marsopojud pamil lengamuna margabu manado. Manda foto kamuna raja ni hula-hula nami mancoran markana. Ima raja nami nama bocil ulot dan bagas skenario. Nang rapang ngedurung tanah itu bagat jalan itu hantai. Ima berumuna na pangmain nami anak nami na lohe lamuna. Jalan di bagas setikyon rohami pasahat ton tanggo-tanggo na tabuk. Otik so para hadaw ng raja nami kurang 10 bujian. Wala betung so non na betul pasahat nami. Asata naman tuan man to ko si titi masih mapago na walang pangaro na. Otik so sadia so baniadat so banihum nami. Nagabe si para rohamuna hula-hula nami macam markana. Tuhan tadi batama manggohi pasu-pasu. Oke salam kita. Iya. Pangarot. Naik pasar kong nabi doamu. Amang baru nabi buang manal margana seluruh rombongan saluhut. Mari tahu ni deke si Tio. Asa Tio ma akapaneni. Deke sau. Asa sau nakasakat di roha. Ngaso di doa surat berata. Asa si Titi masih kopang gula-gula pangarona. Motik so sadia be. Nabuhay tamay ka nabi mari tahu ni deke daripada senabi tujolomu. Saya Tuhan nama mana baik pacu-pacunan. Kami masalah horas. Kami tulang, oke. Pasal tanami tulang namin sinabariba si Marmata. Ya Pak Guru. Ima nama buat Reke saat Reke Diu. Anggil masih dia katanya jatuh materi pada saat keluarga muna. Tuara yang roh dalam tiligan dia kapan hidup muna. Tu sono pembek kami dia katulamu. Tuara rais tujuh pada orang asal sedikit sepak bola-bola tahunna. Waktu susah dia kena kita pun kami tu muna na juga. Saya bilang dia muna dia kapina suna. Wala lima gawisan horas. Saya salam. Diluti tulang sinaga. Secara titima asma atau mana tulang? Oke. Pagidongan namin, dahil pagandang kurya namin, asal okay bisa parto namin, asal pagandang kurya, KPP dengan maronding, okay bisa parto namin. Pengen maju tulang na, stop kita. Tontok sagala, mari tahu sinabariba. Sagala. Boto nasihola bijaroha sadokao masihol boto masihol boto masihol boto masihol baru udah dari dong mabe terpasu-pasuhan
sahalakang boto dari sahabeang boto dari sahalakang Wapona Sinagariba. Horas mahamboto nama nadikona Maranan berumah nama nidakona Ujama hutitahi boto Usi songot Sama calon rupang Rosa boto Magalu. Toto Ujama Papatatiana. hutitahi boto Sebab Karmunte si Usi Barmata songot Subayang. rupang Si Barmata Nengkolan. Panung Munte. Si Sana Jabar Persia. Toto Papatatiana. Ucapan bari-bari Romabe Berpasuh-pasuhan Dari mahabe al-boto Pembuatan nama Dari Marang. sahalak Rumah al-boto Sofi Saragi Garingkan. Dari mahabe Singalo Kisang. al-boto Sana Jabar. Dari sahalak Horas mahamboto nama nadikona Mananak berumah nama nirangkona Ujama huridahi boto Usi songon rupang boto Ujama huridahi boto Usi songon rupang Rambadiya ramba budana itoriyo Rambana boso Rambadiya marga budana ito Huso naso humbono Ala tipa Bolo rabaya ala rudeng bong Ala tipa Bolo rabaya ala rudeng bong Bilang korang berbeda itu para syarat Biar berubah Biar komar karena beda itu dari sogot Behu babo Ala tiba Bolo labaya ala rudeng bong Ala tiba Bolo labaya ala rudeng bong Rambadiya ramba budana itoriyo Rambana boso Margadiya marga budana ito Huso naso humbono Ala tipa Bolo labaya ala rudeng bong Ala tipa Bolo labaya ala rudeng bong Yang orang berbeda itu para syarat Biar berubah Yang komar karena beda itu dari sogot Behu babo Ala tiba Bolo labaya ala rudeng bong Ala tiba Bolo labaya ala rudeng Ulah-ulah bong Parsikan Pancai Satu Siregar. Ulah-ulah Parsikan Pancai Satu Siregar. Pancai Satu Siregar. Pembuatan di bawah.
bota itago Musim desak saora di sidongan Tongki-tongki sa bota itago Tusira Rono bujing-bujing itu pohara Jengkes-jengkes sudah cengar-cengar musik Ludi-ludi sudah lago-lago Jengkes-jengkes sudah cengar-cengar musik Ludi-ludi sudah lago-lago Ilewaya Idia muda mahaihawa Ilewaya Tabono bingung di sini
Mandira, mandira komat mandira ko. Mari, mari no ko budillo, ulam ko bi